Morning, Jigaf. Thank you, sir, worship team. It was a very moving worship. Let's pray. I must pray. Your faithfulness is indeed awesome. It is so great. We cannot fathom, we cannot measure. Thank you for that great faithfulness of yours. If not, because of your faithfulness, we cannot be here today. Thank you. We ask you to bless us today as we go to your word. Your word is living and active, it is sharper than any double edged sword. It is alive, it is life changing. It is our hope, our strength. It is a light unto our path, a lamp unto our feet let your word be preached in a manner that will glorify you and edify each and one of us we thank you father we love you jesus we welcome you holy spirit bless us in your name we pray amen amen so muli good morning po sa aking lahat i'm so blessed to be back here sa chikaf it's been like what Five or six years since I uh, last visited your church. And to be honest with you, I really miss all of you. Do you miss me? <laughs> Parang di totoo? Parang labas sa ilong? <laughs> all right. So we thank God for this partnership. Jikaf has been very instrumental in supporting my family in doing missions work. So allow me to give a very short introduction of what I've been doing these past few years especially during the pandemic and the COVID. Uh, as you can see, this is a logo for a mission organization. It is called RUN, which stands for Reaching Unreached Nations. You can see the logo of the running man, okay? Meaning, active hutayo. We're not just passively sitting in our pews, doing nothing for the Lord. We're actively pursuing okay, uh, God's will and God's uh, mandate here on earth. So what is run? It is a missionary sending agency. We are focused in South Asia. South Asia is different from Southeast Asia. Now you may ask, why South Asia? Because for your information, there's over two billion people living in this region. And most of the people in South Asia, countries like Nepal, Pakistan, India, okay, Sri Lanka, Bangladesh, Bhutan. Even Afghanistan, many of the people here are unreached by the gospel. Many of them are Muslims, Hindu, or Buddhist, making this the largest region in the world where unreached people can be found. So, we are focused here because we want to see more people. We want to see more and more people coming to the saving grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. So, by God's grace, we were in India. Oh, by the way, we already have 16 missionaries in this region. Okay, add two more, so 18 missionaries. Out of the 18, six are Filipinos, and the rest are local South Asians. Now, a week, uh, almost a, a week and a half ago, we were in India. We conducted the youth conference in partnership with our missionaries there, and by God's grace, over 425 young people from Bhutan, Nepal, India attended this conference. Many of them were first-timers to attend a conference. And by God's grace, hundreds of them, you know, accepted Jesus as their Lord and Savior. And on the second day, you know, we're preaching about forgiveness, uh, unforgiveness, etc. Hundreds of them have stood up and confessed they have bitterness, anger in their hearts, ilang mga magulang. So we're so thankful for this very, very fruitful uh, conference po sa India, okay? He uh, can see them worshiping the Lord in uh, their own language, and we're just so blessed because the Bible says every nation, every tribe, every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Amen. So we were there. Uh, the board of uh, run is composed mainly of Filipino Chinese lay leaders and pastors, and so we're so blessed to be able to visit this region. Now, by the way, India is now the number one most populous nation in the world. No, nakalo na ang China. It used to be China, but now, India has 1.4 billion people, China has 1.3. So dati, ang China has one child policy, but now, pwede na dua no, na child, kasi nga, nalampasan na sila ng India. Okay? So we were there, and by God's grace, we were able to minister. Okay? That's my wife, Ellen. She also ministered to a small uh, church. And then, we were also in Pakistan a few months ago. If you will notice, Ah, nandiyan po ako sa gitna. Ako lang yung Pakistani na singkit ang mata. <laughs> okay? At uh, <laughs> uh, you will notice, di ba, yung sa likod, kaming mara, military escort. Naka AK-47 lahat. Kasi grabe yung gulo sa Pakistan. In fact, when we left, 27 churches were burned by Islamic extremists. Political unrest, corruption, and what have you, you know, beset this country of more than 200 million people. Oh, we were there. Uh, Nakatao talaga, habang nagpre-preach ako, yung mga nasa harap mo ko, naka-AK-47, maingat o magsalita. Baka magkamali ako, maratrat ako ng AK-47. Baka dahil kingdom ka agad ka, huwag muna, di ba? So, uh, very scary, but, but God was with us and we were able to bless the people of Pakistan. So, uh, while in India, okay, this will be my introduction by the way, no, for our message this morning. Uh, napa din kami dito po sa napagandang lugar considered as one of the seven new wonders of the world today the name of the place is called Taj Mahal majestic kaayo very magical our tour guide told us when you enter this palace you're like entering into a new dimension a new world and true enough it was a very magical place the name Taj Mahal actually means crown palace Taj is crown. Mahal is palace or palacio. Meaning, of all the palaces, ito ang pinaka-corona. This is the cream of the, the, crop, the best palace ever. Built on a 17-hectare property, uh, cost around 800 million U.S. dollars, today's money, okay, when it was built. Full marble po lahat yan, with precious gemstones etch, okay? The architecture, the artistry was just out of this world. Built in 1632, all the way for 22 years, thousands of workers utilized, mobilized built this huge, magnificent place. Why? No? And every day, 80,000 people would visit this. Okay, tapos hindi pa mura ang kanilang ano, fee. medyo expensive, 1,000 pesos ang isang tao. Why? Why Taj Mahal is one of the most visited uh, places in the world today? It is because of the story behind it. Okay? Uh, in those times, in those days, there was this emperor of the Mughal Empire coming from the Kublai Khan, Genghis Khan lineage, mga Mongolian. Okay, when we hear of Mongolian, we remember Mongolian barbecue. Okay, nag na tayo, Mongolian barbecue. Sarap kayo, lami, di ba? So from the, the, the lineage of mga Khan came Shah Jahan, the emperor. Now, Shah Jahan is a Muslim. So if you're a Muslim, you're allowed to marry four wives for as long as you can provide for their uh, needs. And speaking of that, we were in China many years ago, five years kami doon. I met a friend who has four wives. No, Muslim kasi siya. So dumalaw ako sa anyang bahay. Yung bahay po niya, sa gitna yung courtyard or garden, tapos surrounded by four houses. House number one, number two, number three, number four. So sabi ko, ba't apat ang house mo sa yung compound? ah uh, si wife number one sa house number one. Wife number two, house number two. And so on and so forth. So sabi ko, how do you do the rotation? Paano rotation mo? Dahil apat man sila. Ah, pag Monday, house number one. Pag Tuesday, house number two. Pag Wednesday, kay wifey number three. Pag Thursday, house number four. Eh paano Friday, Saturday, and Domingo? So sabi niya, ah, Friday, Saturday, sa pinaka-paborito kong asawa. Galing. Eh paano yung Sunday? Pastor, mag-day off naman ako. Hindi ko kaya seven days a week. Kapoy, kayo. Kaya nang balot ako araw-araw, di kaya ng tuhod ko. Okay? Mag-day off daw siya. So sabi ko, I do not envy that man. I only have one wife. Nahirapan na nga ako. Siya pa apat. Di ba? So si Shah Jahan, the emperor, has four wives. Na? Pinakamamahal niya yung number three na asawa. Bakit? No? Kasi si number three, ang pangalan po niya, Mumtaj Mahal, no? would accompany the emperor even in the battlefield. Kasi si Shah po, warrior king siya. No? He's not just yung nasa palasyo lang. No? He would go out and wage war. That's why the Mughal Empire was so huge at that time. Si Mumtaj Mahal, yung kanyang pangatlong asawa, would accompany him no? To give moral support, to cook for him, to maybe do the laundry, whatever, just to be there for him, okay? Yung taklong asawa na iwan sa palasyo, Nagma-manicure, pedicure, facial, ribbon, extension ng mata, ay extension ng, ng eyeliner, lahat for extender, okay? Papaganda ba? Pa-beauty lang. Nakalimot niya ni sinumpaan sa alkar, sa hirap at ginhawa, In health and in sickness, in life and in death. Marami sa akin, ah, hirap, ikaw na lang, akin ang ginawa. Okay? So that's why Mumtaz Mahal was so endeared to Shah Jahan. Huh? Imagine how many children they had. Fourteen. No? Diba? Obvious, mas mahal niya si Mumtaz kasi fourteen ang kailang mga supling or anak. Uh, unfortunately, on the 14th childbearing or uh, giving birth, namatay si Mumtaz because of excessive loss of blood. And the king was, you know, desperate, in despair beyond comfort. no Masyado siya nagluksa, nalungkot siya, hindi siya kumakain, hindi siya lumalabas ng palasyo. Then one day he decided, I would build a monument in honor of my most beloved wife. And that's why this palace, was built. It is actually a mausoleum. No? Dito po nakalibing si Mumtaj Mahal. And eventually, uh, uh, 30 years later, the king was also entombed here. That's why Mumtaj Mahal or Taj Mahal is one of the greatest structure ever built by human hands in honor of love dahil po sa pag-ibig. And we were so blessed when we were there, nagkataon kami ng aking misis, no? And nagsa-celebrate ng 33rd wedding anniversary naman yun. Palakpak naman kayo dyan, parang di kayo masaya. Yeah? We were there and hindi ho namin sinasadya. It was not intentional. It just so happened, we were there. And I thank God kasi nga po yung araw na yun, sobrang sweet namin. Hindi kami nag-away nung araw na yun. The next day, bahala na. Okay? So, grabe. Nilanggam kami. Tumas ang aming mga blood sugar. Daghan mga langgam ba? O, hindi ba langgam? Ibon. O, tama ba? No? Sumusunod sa amin. So, imagine, ang daming tao. No? So, we're so blessed that we were able to visit this uh, very incredible uh, place called Taj Mahal. The title of the message is The Greatest of All of This is Love. No? Ang pinakagakila ay ang pag-ibig. Sa inyong salita, gugma, no? love. No? So the question is, bakit? Why? Why is love the greatest? I'm sure you know this topic already, di ba? Lagi na kayo ng mga Valentine's, uh, whatever uh, messages, but then, hear me out again. na Wala nang pumuawala sa kung paulit-ulit mo maririnig. Why is love the greatest? But before that, let me read the passage, okay? 1 Corinthians po tayo, 13, verses 1. Okay, all the way down to thirteen. If you want to know the real definition of love, do not go to Facebook, do not go to Twitter, do not go to Instagram. Now you go to First Corinthians thirteen. It's also known as the love chapter. Everything you want to know about love is found in this chapter 13. Let me read in the English Standard Version. Sabrito, if I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am a noisy gong. Or a clanging symbol, and if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I am nothing. If I give away all I have, if I deliver my body to be burned, but have not love, I gain nothing. A short uh, background po ng uh, Corinth Church. Corinth is a very prosperous city back in those days, a very rich city. No? Maraming mayayaman sa si Corinth. Okay? It's a highly diversified city because it's a melting pot of all kinds of races, the Greeks, the Jews, and what have you. Now, they will converge in Corinth. It's a very, very big city. And because it's highly diversified, napakarami rin pong mag things. Highly gifted church And syempre, pag highly gifted ang isang simbahan, hindi maiwasan yung division. Di ba? May mga pagalingan, no? payabangan, etc. So that's why the letter was written. This church also is beset with all kinds of problem. Sexual immorality, lahat po ng problema ng isang simbahan nakita ko ni Pablo dito po sa church in Corinth. That's why they say, yung pong New Testament, especially the epistles, The letters were written to address a particular situation at that time. At that time, the problem in Corinth was it was so divided. Grabe ang kanya-kanya, sila-sila, tayo-tayo. No, talaga divided sila. That's why the call for unity. Uh, and in every unity, talaga, love should be the basis. Tama ba yon? In any sector of society. Pag ang basis ng inyong pagsasamahan ay hindi ho pag-ibig, hindi kayo magtatagal. Di ba ngayon lang po yung ating gobyerno? Kailan lang? They shouted for unity. They run under the umbrella of unity. But now, hindi united. Because the basis was not love. The basis was always kanyang-kanyang wallet, kanyang-kanyang bested interest. If that is the case, alam mo yung awing ngayon sa politika natin, sino talo? Tayo ang talo. Sila hindi sila matatalo. Laging busog ang kanilang mga wallet. Pero tayo, the common people, tayo ang talo. In any organization, be it Chikaf organization, if the basis of your unity is not love, you will not stand the test of time. You will go your own way, ika nga. That's what Paul was saying in the first few verses. No? Even if you can speak in tongues, even though you can prophesy, Even though you can give everything you have and even sacrifice your body as a burnt offering to God, if done not in the name of love, it's nothing. It's just the symbol na napakaingay pero walang laman. Sa Chinese community, meron kaming tinapay, ang tawag doon, ampaw. Pag sinama ampaw, walang laman yun. Walang karne sa loob, lalagyan mo pa ng palaman. Kaya ampaw, walang laman, ang lagi namin sinasabi. Maraming beses po tayo, the church is like ampaw. Diba? We shake the hands of one another, we greet, hello, shalom. May love kaya? Diba? Kung yung greeting sa inyo, ashras natin, no? Kung sila nag-greet with all their beautiful dentures, diba? Smile, pero walang love. Doesn't mean anything. The person you greeted will not feel it. Tama ba ako? At kahit na nabungi ka, sungki-sungki ngipin sungki, mo, pag-greet mo, may love, naku, mararamdaman nila yun. Totoo ba yun? That's very true. You cannot fake it. People will feel if you are sincere or not. It's easy to spot the fake, by the way. No? So, that is what Paul is saying. In everything, in work, you go to work. If your reason for working is just monetary consideration, hindi ka magtatagal sa kumpanyang yung magre-resign ka in search of greener pastures, so to speak. Tama ba yun? Even in, in, in marriage, There are many, many marriages na talagang marriage for convenience lang. Di ba? Doon sa aming church po sa Batangas, na-discover namin, ang gami mga taga roon, may afam. Ano yung afam? Okay, nakakaalam noon kasi hindi ko naman generation yun eh. Di ba? Ako, gen, ano, gen mu X or gen M. Tangda na ako, tigulang na. Okay? Afam daw. ni ano yung afam? Foreigner? Meron nga doon yung asawa niya sa Australia. Siya naman nasisabang, paano kayo nag i Ibang inyong tiniktirhan. Why did they get married? Eh, kasi monetary consideration, para may ahon sa kahirapan ng pamilya. Wala naman masama doon, no? pero kung ang beses hindi love, hindi magtatagal yun. Hello? Ikaw wala nang kausap, hello? Tahimik. Siguro kinatamaan, kaya tahimik. Pag tinatamaan daw, ayaw magsalikta. Nagagalik ako, pastor! Aabang ko sa labas. Tandaan mo yan, di ba? Love should be the basis. In marriage, in business, even in church, why are you serving? If you're serving Jekaf as a pastor because of monetary consideration, hindi ka magtatagal. If you're serving God because of the upload of men, hindi ka magtatagal. Kasi yung applause ng tao, sanggali lang yan. Pananggalian. Pag nagkamali ka, patay ka. You'll be bashed into condemnation. They'll send you to hell. Ganon po ang tao. If you're serving God not because of love, then you will never last. Going back to marriage, no? My wife has been requesting me kung pwede rin kami manood ng isang pelikula, Tagalog movie. Ayaw na, ayaw ko ng Tagalog movie. Very predictable ba? Alam mo yung biga, yung kontrabida, yung ending, yung mga polis garating, pag-ending na, alam na alam yung kwento. Hindi ka ma-excite. Di ba? Yung gusto niya, rewind. Ayoko, ha? Wala pang fast forward? Mag-rewind? Ayaw ko. No? Iwas talaga ako. Eh kahapon na sa SM kami, showing pa pala yung rewind. Eh wala na akong takas. Ninunood kami. No? Abay, wala pang ilang minuto. Yung luha ko, umabagsak na. No? Ang huh? ginagano ko, oy sayang, sayang, huwag ka mahulog, huwag mahulog. Eh, ayoko ng mga drama movie, magbabayad pa ang 275 para umiyak lang. Eh, araw-araw umiyak na ako sa bahay namin. Di ba? Eh, grabe pala yung pelikulang yun. No wonder, top grossing Filipino film ever. No? Grabe, grabe yung story. May mga twist. Pero maganda, panoorin nyo. Okay? so beautiful <laughs> Oy, May commission audio na okay oi dingdong marian commission au nagdeleivering on. beautiful movie ka lang, no if you're in whatever you're into that's what paul is saying even magbigay ka donation but you give knock out of love it doesn't mean anything You that is a point of paul to the church in corinth you may be a rich church you may be a very gifted church but apart from love, there's nothing. Everything should be based in love. And so, how we define that love? The or let me continue. Love is patient, kind, does not envy or boast, not arrogant or rude, does not insist on its own ways, is not irritable, resentful, it does not rejoice at wrongdoing, rejoices with the truth. Love bears all things, believes all things, hopes all things, Endure all things. So now faith, hope, and love abide. These three, but the greatest of these is love. Bakit? Why is love the greatest? No, love is patient and kind. Diba? diba? sa ibang version po, long suffering. Diba? in this life, you have to be able to suffer long. Lahat ng mga may asawa, taas ang amay. Do you agree with me? Long suffering. If you are not patient, you will end up as a patient in the hospital. Mas-stress ka sa iyong bana. Di ba? Totoo yan. Tamo si mambombon, tao ng tawo, No, magkahiwalay sila ng upuan. One seat apart. Nako, may problema yan. Kinakalan, i-counsel. No, imagine mo, may paghihitan. Huwag kang tatawid diyan. Okay? Hindi pa tayo nagkakasundo. Di ba? Love is patient. Love is kind. The people of today, wala nang patience. Grabe, di ba? Yung mga young people, bagong pasok sa trabaho, wala pang isang linggo, mag na. Bakit? Ang hirap ng trabaho. Bakit? Nagtrabaho hindi ba mahirap? Lahat ng trabaho mahirap. Walang trabaho mabilis. O, may kasabihan po, di ba? Pag may tiyaga, mayroong Nilaga. No, ang nilaga, iba sa sinigang. Ang sinigang, maasim. Ang nilaga, hindi maasim. Pag ang nilaga mo maasim, hindi nilaga yun. Okay? Eh, marami sa akin, maasim. No? Pwede kang maging model ng gato, pa, gato puti. Mukasim. Ay, nako. Ang buhay mo, parang napakaasim. Without patience, magmumukha kang maasim talaga. But Paul is saying, be patient. No? In church context, be patient with one another. Hindi hula tayo pare Some trees bear fruit faster than the other trees. Tama ba ako? Hindi lahat ka agad as sa Christian. So please stop criticizing your fellow Christian. Diba? We're all work in progress. Wala po sa perfect. Perfection will only come when Jesus returns. For as long as we are here on this earth, we are always work in progress. Be patient with your husband. Amen. Wala na yung mga wives. Naku, pastor, di mo kilala husband ko. Be patient with your wife. Amen, mga husband. Oh, mo, mas malak. Ang <laughs> lakas ko ganito yung pastor. Jay. naku, yan ay na mga red flag. Red flag yan. No? Kinakala, magpa-counseling talaga. Okay, ang lakas ang amen. Patama. Di ba? <laughs> Love is patient. Huh? God is patient with us. If God is patient with you as you work in progress to become more and more mature, how can we not be patient with other members of the body of Christ? In the context, in studying the Bible, you have to know the context. Otherwise, you will misinterpret the scripture and your application will also be wrong. Okay? So we should be patient in church, in family, in work. Sabosmo. sa empleyado mo, dapat na uh, maging pasensyoso. Kung hindi, wala'y pag-ibig. Because love is patient and kind. Ano pa? Love does not envy. That's why it's great. It's the greatest. Hindi siya mainggitin. Di ba? Eh, mga tao pa naman, sobrang mainggitin. Di ba? Nakita natin, yung kapit bumili lang 100-inch na LED smart TV pa. Sabi mo, husband, mag-abenson tayo. 200 inch ang bibiling kong TV. Yung buong bahay mo, TV na. Kahit nasa CR ka, makita mo pa rin monitor. Grabe, ang laki-laki. Di ba? Tapos ipopost mo sa Facebook, sasabihin ng mga kaibigan mo, kayo, sana all. Ayun, sana all, inggit yun. May nagpost sa Japan, sana all. May bagong kotse si Kapibay, sana all. Di ba? Grabe yung ingkit, di ba? Sana meron din ako niyan. Oh. But well, the Bible says, love does not envy. Di ba? At kasama daw ng envy or ingkit ay yung pagyayabang. Na, ingkit ka, bibili kang mas malaki para ipagmayabang mo. Di ba? But love is not like that. Love does not envy. If you try to, in a way, you no, minimize or even eliminate, no, eliminate or minimize, then you'll be able to na iba pala ang pag-ibig hindi ka na iinggit. Actually, you should be very happy for the success of other people. Kaya mga tao, hindi raw ganun, di ba? We have the, what we call the crab mentality. Ano yung crab mentality? No, di ba? Mga alimango, sa loob ng isang kaing, paglalabas po ng kaing, they will climb. Yung nasa baba, hatakin yung nasa taas. In the process, wala, silang, wala sa kanila nakaakyat. Lahat hatak ng hatak. Di ba? We should be happy for the success of other people. You know why? We are one body in Christ. The success of one is the success of all. The failure of one is a failure of all. Love does not envy or even boast. Love is not arrogant or rude, di ba? Hindi ka magaspang, hindi ka maangas. Oh, grabe yung mga road rage ngayon, di ba? No? Grabe. Sobra, dahil naman sa kalsada, nagpapatayan. Kung ako pa yon, o sa'yo na kalsada, kunin mo na, take home mo na yan. Iwi mo na yung lapasan, highway na yan, sa'yo na yan. I will not even kak with you. Sige na, sa'yo na yan. Di ba? Bakit yung mga taong kung nagpapatayin ko lamang sa alsada? Tapos magiging ano sila? Uh, sikat na sikat? Magbabiral sila? Di ba? Kahihiyan. Hindi ho ba? But true love is not arrogant. Neither is it rude. Okay? Ito maganda. Love does not insist on its own way na no, hindi mo sinasabi na ikaw lang ang tama o hindi ka rin makasarili in another word, another interpretation. You do not say na, oh, this way of mine is tama. Na? No? You should follow me, etc. No? Or you're just very self-seeking. Ikaw lang lagi nag-glorify. You know, the body of Christ is so divided today kasi bakit? Marami tayong mga magagaling na mateologians. No? Magagaling tayong mga tao na, hindi, tama itong theology ko. Since sa'yo, mali. No? Kaya hindi nagkaatingin o nag-aaway-aaway. O, oh, sino nalulungkot? Ang ating Panginoon. Sino nagtutuwa? Si Satan. Kasi na-accomplish niya yung kanyang goal, which is to destroy Christ and His body. Diba? You should not insist on your own way. Kasi yung way mo, hindi malaging tama yan eh. No? No matter how good you are theologian, there is no such thing as a perfect theology. Ano ba theology? The study of God. Diba? Who studies God? kayo are we perfect people no so my theology his theology is always imperfect a human studying god cannot be perfect theology lagi may kulang pa rin yan kasi if you and i can give a perfect theology then we are god right but we are not god we have flaws even in theology even in doctrines You cannot say, ah, oh, my doctrine is correct, yours is wrong. No. Hindi ho okay yan. Yun ang problema sa Corinthian church. Ah, tama yung aming interpretation. kayo, mali ang interpretation nyo. Away, away. Mali ba na kung kulto? Pag kulto, alam talaga natin, mali. Like yung tagadabaw, ay alam natin talaga, sayop. Sayop talaga yun. Disappointed son of God. Di ba? Sayop talaga. Hindi na kinakampag-usapan yun. It's as obvious, as bright as a daylight. Di ba? Pero yung tayo, mga Christians, Baptist ka man, Assemblies of God, ano man ang yung denomination, we're one. Because we major on the major. Jesus is Lord and Savior. Hindi ho ba? Love does not insist on its own way. If only all of us will have this kind of love, ay nako, sobrang united ng body of Christ. Love is not irritable or resentful. Sa Tagalog pa, maganda yung ng translation. Ang pag-ibig daw hindi magagalitin. Now, take note, yun hindi nagagalit. Kasi lahat naman kayo nagagalit. Tama ba ako? Sino hindi nagagalit? Taas ang kamay, pwede ka nang lumabas. The church is not for you. The church is for sinners na nagagalit pa rin pag na-offend. Oh. Okay na magalit, pero kung araw-araw galit ka, ay, may problema ka, sir. Pag gising mo pa lang sa si umaga, galit ka na. No? Pananghalian, galit ka pa rin. Matutunog ka na lang, galit ka pa rin. Nanaginip ka, galit ka rin. Ay, bangungot! Sigurado, bangungot, di ka na magigising. Na-high blood ka na eh. Na-stroke! Bangungot, abutin mo. Ay, may mga taong ganyan, laging galit. May kilala kong pastor, laging galit. Laging nakikipag-away sa mga miyembro. Uy, huwag ka na magpastor. pastor Nagpaskol like, ka pa lahat, inaaway mo. May hey, ganun pong tao. But if there is love, magkagalit ka, masasaktan ka. Si Jesus nga nagalit. You remember in the temple? Di ba? He was so furious. He has to drove away the money changers, the sellers ng mga doves for sacrifice, etc. Kasi that place is a place for prayer for all nations. The outer court in the temple. Ginawang palengke, merkado, ng mga tao doon. Jesus was mad. Di ba? But he was not always mad. If you are always mad, you have a problem. There is no love whatsoever in your heart. Or, if you bear grudges, resentful, na lagi kang, meron kang himutok, meron kang hugot lagi. May mga tao lagi may hugot. mabasa mo yung mga Facebook posts nila, puro hugot. Lahat ng resentment, nasa social media. Di ba? Magpuot. When we were in India, no? We speak about forgiveness, ang daming kabataan tumayo, ang daming resentment towards their parents. Galit kay tatay, galit kay nanay, and many of them were delivered from unforgiveness or resentment. Love does not irritate, It's not always irritable or even resentful. It does not rejoice at wrongdoing, it rejoices with the truth. This is very true. Today, we live in a society that applauds wrongdoing. Tama ba ang aking observation? O baka I'm living in another world? Or I'm in a bubble? Pagka mali, ginaglorify pa natin. Tuwan-tuwa pa tayo. Pag tama, binabash natin. Di ba? Meron pong ano, ano, problema po tayo sa ating lipunan, yung pong kinatawag LGBTQIA, XYZ, ABCDEFG. Medyo mahaba eh. No, sobrang dami ng definition. Okay? Oh, don't get me wrong, I love these people. I have a small group before na puro LGBTQIA++++ na members. I reach out to them. But you know, there's a celebrity couple na uh, same sex, no? Tapos sila na ngayon. Wow, the world was applauding. Ay, bagay kayo. they diba? were Very famous celebrity couple to. Bagay kayo no Love, you know, talagang nagmamahal, et cetera. Parang sabi ko, hindi niyata okay yun. You know, true love, the result is life, not death. Pag ang love mo ay mali ang basis, the result will always be death. Same-sex marriage, same-sex intimacy, the result will always be death, not love. Tama ba ako? Wala na akong kausap, sobrang tahimik, hello? Nasa na tayo? Let's talk about science. No? I remember this couple. Babae sa so babae, nagpakasal sila sa Las Vegas pa. What happens in Las Vegas stays in Las Vegas. So they were interviewed. Oh, anong next plan ninyo as wife and wife or husband and husband? We want have children. Sabi ng reporter, paano mangyari yun? Paano mangyari mag, uh, magkaanak kayo? E parehas kayong babae. No? Di ba? Paano, paano mabuntis ang babae? Ah, anong mangyayari? Be union ng sperm and egg. Eh paano kung egg saka egg sama mo? Torta ang tawag doon. O melee. Lagyan mo ng bacon, ng ham, naghan mo sibuyas, kamakis. Ay, sarap nun. O di ba? Hindi pwede. Mili pwede. Ah, hindi gagawin namin. Kuha kami ng donor, na similya, hahalo ko sa akin, lalagay ko sa kanya, boom! May baby na kami. Nang tanong ko, kasi kaninong anak yun? Doon sa lalaki. Hindi sa iyo, hindi din sa kanya, May problema tayo. But the world is glorifying it. We're even rallying, ah, dapat ano tayo, modern na tayo. I don't condemn people with struggles with their sexuality. I care for them. pray for them but when it comes to that area you have not you don't have my support anymore you have to stand for the truth and say with love huh? with love you know anything can be spoken in love you can reprimand somebody in love na hindi there are many ways as they say to skin a cat in other words <laughs> Di ba? you can say it in love hindi siya offen i can problem Pag nagano tayo, nagagalit tayo, so yung taong ating kinokorek na offend. Now, we should not rejoice in wrongdoing. We should rejoice with the truth. That's true love. Kaya sabi nga po, open rebuke is better than hidden love. Sabi sa Bible yon, hindi ho ba? Now, love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. You know the word bear? Ever heard of the phrase bear hug? Di ba? Pag i-bear hug ka, hindi ka bibitawan. Sobrang higpit ng pagkakayakap sa'yo. Ganda on love. Yayakapin ka. Kahit na may mali ka pa, hindi ka niya bibitawan. He bears all things, carries all things. Believes, kahit na minsan nawawala ka na ng tiwala. Umaasa, kahit na minsan parang wala ng pag-asa. At nagtitiis, nagtiyat In the Tagalog version, mas maganda. No? Nagtitiis hanggang wakas. I like that phrase, hanggang wakas. Marami nage-endure, marami naniniwala, maraming umaasa pero hindi hantud sa wakas. Pananggali ang lang, temporary lang. Pag nahirapan na, bibitaw na. Suko na. Kung nasa suko, surrender na, hindi ugalit, na. Suko, no? Suko na ako, ayoko na. But real love bears all things. Believes all things, hopes, endures. Kami ni Ellen, our marriage is not a perfect marriage. We've been together for 33 years, but we have our shares of ups and downs. Daghan kayo. I have not been faithful to Ellen many, many times. But you know one thing I am so endeared to my wife? She is a very forgiving person. She would endure. You no, know, she would understand. And she still believes. And despite of my imperfections, i can still be a better man by the grace of god that's why i'm so endeared to ellen <laughs> happy 30th <33rd. laughs> yeah ours is not perfect but we have a perfect god who stands in the center of our marriage and whenever we are both weak the love of God strengthens each and one of us, that we can stand again to continue to believe that this marriage will work. It's not perfect in many ways, but in the eyes of God, by His grace and mercy, we can weather through all kinds of storms of buhay natin. Amen, poba? Sa mamag-asawa amen, Deva? True, true. And so, why is no? Love, greatest. Because love is not just a feeling. It is a feeling, but it's not just a feeling. It is not an emotion only. Love is a person. And who is that person? God. Because the Bible says in 1 John 4:16, God is love. And that's why love is the greatest. Faith, hope, love. These are great, but the greatest is love. If you have love, the Bible says you will cover a multitude of sin. That was the same kind of love nailed on the cross of Calvary. As they say, it was not nails that held Jesus on the cross, it was love that held Jesus on that cross. It is your love also to your spouses, to your children, to your parents, to your co-workers in church that will hold you like a glue to be united. Kaya minsan hindi tayo nakakaintindihan. That glue or that love is stronger than mighty bond or epoxy or what have you. It will glue you together. Walang iwanan, walang bitawan. Hindi kita iiwan or papabayaan. That's a kind of love that yeah, God offered on the cross thousands of years ago. And that's why if you have that love, lahat ng pagsubok mo sa buhay malalampasan mo. Amen po ba. 'Di ba? Sabi ko nila sa Tagalog, oh, ang pag-ibig nga naman kahit sino man hahamakin. Meaning, it will overcome everything. Love will surely overcome everything. Until that very day, our God of love will return and bring us to his bosom or his presence. That's why love is the greatest. Because God is the greatest. Taj Mahal would not mean anything if it's not because of the story behind Taj Mahal. Can I have the mic stand, sir? Taj Mahal would just be pure marble. or gemstone without the love story. This building would just be cemento, kahoy, PBC, without the love of God in this building. No? Wala rin po to. And even us, okay? If without the God, love of God in our hearts, we're just flesh. Di ba? Atay, kidney, balun-balunan. Yun lang tayo. Flesh lang. But because of love, and God is love, then we became a real living being. No? A being that knows how to love, knows how to accept, knows how to endure. Love that is patient, kind, not arrogant. Love that bears all things, endures, hopes, and believes. Shall we all stand, please? please bow your head and close your eyes so that you will not be distracted and just reflect try to you know absorb the word of god you've heard this morning the word of god is living and active the bible says it is Sharper than any double-edged sword. It penetrates through your heart, your soul, even your bones and marrow, the word of God can penetrate. The word has spoken, God has spoken, and he's saying, The greatest is love Talaga. So if you don't have that love yet in your heart, because of the many frustrations, disappointments sa buhay. daming heart heartbreaking moments sa iyo. You have not learned to love anymore. Puro galit. Puro criticism na. No? Batuhan ng putik, ng lupa. Siraan ng siraan. Well, this message is for you. And why don't you come to Him right now as broken vessels? asking the Lord, the Father, mold me. I'm broken in pieces now. Lagi na akong nagagalit, nagtatampo. Puro negative na lumalabas sa aking bibig. Galit ako sa asawa ko, sa anak ko. Galit ako sa pastor. Galit ako sa mga miyembro. Ang tigas ng ulo, pasaway. Ayaw pa magbigay ng kahit sa offering. Ang dami pang reklamo. Ayo ko namang serve. You are now devoid of love. Let God fill your heart as you open it to Him. He is our healer after all. He is the mender of broken hearts and even families' relationship. Let Him heal you this morning as you receive His love. Thank you, Lord. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing of when your love came down. Over the mountains and the sea, your river runs will love for me, and I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift up my hands, for I will always sing of when your love came down. I can sing. Of your love forever, I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. Over the mountains and the sea. Your river runs with love for me, and now I'll open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be true, and now I'll daily let my hands For I will always sing of when your love came down. I can sing of your love. Come on, sing of His love. Can sing of your love I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. I can sing of your love forever, forever. forever. Sing of your love. Forever. I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. Yes, Lord, I ask you to heal the hearts of your people. Many things have happened in the past. During the pandemic, the COVID. Dami na rin mga challenges na lalampasan namin. And sometimes, hindi pa nalalampasan. Lord, today we come to you, the God of love, asking you to just fill us up. Fill our hearts with nothing but Jesus. Nothing but Jesus. Nothing but you, O Lord. Nothing but your love lamang, Lord. Lord, just fill us. Fill us up, O God sa overflowing, mag-overflow yung gugma sa aming mga kasing-kasing. Mag-overflow siya like a river sa amin mga kapitbahay sa amin siyudad, sa amin probinsya. Mag-overflow ang pag-ibig mo sa amin mga asawa, mga anak, mga magulang, kasama sa trabaho, kasama sa negosyo. Nag-overflow ka, Panginoon. Mag-overflow ang pag-ibig mo. Pagalingin mo kami. May their healing touch be upon each and one of us right now. Thank you, Jesus. We praise you. We glorify you. We glorify you, Father God. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. Sing of your love forever lord we thank you we praise you we receive your love in your name we pray all god's people say amen give god the glory